Ya oke guys, jadi malam ini aku kedatangan keyboard baru nih, keyboard mechanical ya. Keyboard dari Zifren T62. Nih Zifren T6 dengan warnanya biru dan putih. Masih pakai blue switch, kalian bisa pilihan juga ada di red switchnya juga. Ini kalian udah RGB juga di 12 warna ya guys ya. Ini untuk ekonomis juga dan fast response time-nya juga, serta sudah angel desainnya juga, serta udah mechanical switchnya juga. Kita langsung buka aja ya guys. Oke, kita langsung buka aja untuk keyboard eksternal kita ya. Ini aku ambil yang blue switchnya nih. Ada yang red switch, blue switch, sama yang brown switchnya juga. Untuk pilihan warna juga banyak banget guys. Jadi buat kalian dan teman-temanku, kita langsung unboxing sekarang juga ya guys ya. Kita langsung unboxing untuk keyboard eksternal dari brand Zifren T62. Nah, ini untuk tampilannya. Sebentar, yang pasti kita udah dapet kertas ucapan thank you for casting Zifren. Oke, pasti bintang 5 pokoknya ya guys ya. Kasih bintang 5. Terusan ini juga ada buku panduan. Ya, semacam buku panduan juga ya. Ada dalam bahasa Inggris, bahasa Rusia, dan bahasa lainnya juga. Serta kita udah dapat buslusnya juga, sama ini buat catokan buat nyopot keyboardnya juga kita udah dapat. Sama yang pasti ini kan belum wireless, jadi kita masih pakai kabel USB-nya juga. Kita udah dapat kabel USB-nya yang pakai Type C ya guys ya. Ini yang pakai Type C. Nah, ini yang kita tunggu-tunggu nih. Ini yang kita tunggu-tunggu. Kita langsung unboxing sekarang juga ya. Oke, kita langsung unboxing sekarang juga. Aku bakal buka, tapi sebentar dulu ya. Aku bakal buka sebentar dulu. Biar ininya bukannya gampang, sebentar dulu aku alihin juga untuk kardusnya dan lain-lainnya dulu ya. Nah, untuk keyboardnya kita udah pakai, kita udah buka sekarang juga. Ini untuk tampilan dari keyboard ini yang 60% ya guys ya. Untuk keyboardnya ini yang 60%. Ya, masih pakai blue switch dengan warnanya biru dan putih kombinasi. Untuk di bagian belakangnya jangan lupa ya, untuk di bagian belakangnya nih. Ini untuk bagian belakangnya, di sini juga udah ada lampu RGB-nya juga. Serta ini ada tatakannya nih. Udah dapat tatakannya juga yang di otomatis juga. Untuk keyboard 60% dari brand Zifren T62. Udah pakai RGB lightingnya juga. Di bagian sini udah ganti warna di 12 pencahayaan ya. Di 12 pencahayaan. Nah, sekarang waktunya ASMR untuk bunyi dari keyboardnya. Oke, kita langsung ketik aja. Tik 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 tik. Bisa kalian dengarkan ya. Ya, wajar aja guys.